Kodis taktartum, temen-temen ngekeh-ngekehno sira. Kowe njupuk jatah akeh minal insi saking kelompok manusia. Maksudnya njupuk bi'i huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Bi'i huwa ikum sebab oleh nyesatno sira kabeh. Wa qala lan matur sapa auliya pira-pira halane to kekasih jin, tai kelompok jin. Alladzina rupane wong akeh atau kang padha taat sapa alladzina hum jin. Auliya minal insi saking kelompok manusia. Oleh matur ning pangeran Rabbana tamta aba guna tiba. Rabbana do pangeran kita. Istamta saling ngalap manfaat, saling ngalap keuntungan. Sopo ba'duna, sopo sebagian kita. Diba'din kelawan sebagian. Intafaat, bisa ngalap manfaat sopo al-insu, sopo manusia. Oleh ngalap manfaat ditazyinil jinni, sebab oleh ngeridu jin. Lagu maring insu. Ngeridu asyahawati, yang pira-pira syahwat keinginan. Wal jinnu lan ngalap manfaat sopo jin. Kita atil insi kelawan to ate manusia lagu maring kelompok jin. Wa balagna lan tumeka kita sause tengara mahsyar. Wa balagna lan tumeka kita. Ajalana ing ajal kita. Batas akhir hayatnya. Alladzi yu ajal kang wis nukani ajal panjenengan ngekeki tempo panjenengan nana maring kita. Wa utawi alladzi ajal talana maksudnya tempo ku yaumul kiamat iku dina kiamat. Wa utawi ikilah ungkapan kabeh iku tahassurun ing rasa gedun minum saking kelompok jin. Qala ta'ala ala lisanil malaika. Qala dawuh sapa wa ta'ala lagu maring kelompok dan tenung kelompok manusa lan jin. Ala lisanil malaikat ing atase lisane malaikat. Annaru maswakum khalidina fiha. Annaru ten neraka maswakum itu tempat sira kabeh. Makwakum tegese tempat sira kabeh. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalem neraka. Illa masyaallah kecuali itu sing dikersakno pangeran. Minal awqati sanging pira-pira wektu. Allatina rupane awqat yukhrajuna kang dentokno sapa ngakeh fiha ing dalem awqat. Lisur bil hamim krana hak ngombe banyu sing panas. Jadi metu kon rokok tapi bukan berarti lebih baik mergo mau dikira wektu kedap kanggo ngombe banyu panas. Fa innahu moko sak temne surbil hamim kharijah ana ing jabane nak. Kama qala ta'ala summa inna marja'uhum ila jahim. Mongko nuli sak temne baline ahlun nari ila jahim iku maring rokok jahim. Pun iku satu tafsir. Wa ibn Abbas lan sangi Ibnu Abbas utawa dawuh ngene, anak sak temene illa masyaallah iku fiman ing dalem wong. Alima kang pirsa sapa Allah annahum sak temene wong iku minuna iku iman sapa wong. Mulane fama mengwoti ma tengene dawuh illa masyaallah iku bimakna man kan maknane man. Dadi illa masyaallah. Inna rabbaka sak temene pangeran sira Muhammad hakimun sing bijak bisun ing dalem napa ciptaane Allah utawi aturane Allah alimun tugas sing pirsa bikol iklan makhluk Allah. Wa kadali kalani kaya mungkon-mungkon kabeh kamamat takna tegese kaya oleh ngekeki seneng-seneng ingsun. Usotal insi ing pira-pira wong sing maksiat. Wal jinni lan wong kelompok jin sing maksiat. Ba'dhum ya sebagiane usotul insi bibatin lan sebagian. Nuwali ngekeki saling kekasih ingsun. Saling ngekeki saling selogika, sepikiran, seide. Minal wilayah di sanging wilayah. Ba'do zalimina ing sebagian pira-pira wong zalim ba'don. Ba'don ing sebagian, ala ba'don sing ngatasi sebagian. Bima sebab perkara. Bima sebab perkara to napa kelawan perkara. Kanu kang ana sapa ngake yak sibuna iku padha nglakoni sapa ngake. Minal ma'asi saking pira-pira maksiat. Pun kula terang napa.
Kalau terang menyangkut nopo, gampang-gampang ini. Kalau wakof itu ya, wakof Quran itu umumnya itu pakai wakof iskan. Rata-rata kiai NU rata-rata kan alumni pondok kitab, ya, pondok yang tidak spesial urusan tajwid itu rata-rata wakof semuanya itu iskan. Ada wal fajri walayalin asr wasyafin wal water. Tapi khusus lafaz al-insu itu kalau pondok-pondok Quran itu masih banyak yang mewakafkan iskan tapi pakai hamzah. Biasanya wakafnya rotistak-sartum minal ins. Jadi buatan minal ines tapi diwaca tetap ngambil ikhwa minal ines. Jadi kata wa ayatam min buatan minak tapi nama wa ayatam min. Tapi misalnya ada yang wakaf iskan ya artinya disamakan kalian kata wal fajri walai asr ya tidak apa-apa. Karena kita jarang pakai wakaf hadaf, buang huruf akhir itu jarang. Apalagi pakai isma, pakai rum itu jarang. Biasanya kalau pondok Quran khusus lafaz insu sama minka itu diwakafkan begitu minal ins. Tapi liane itu biasa mawon wal fajr walayalin asr. Kalau terang cita-cita ini menyangkut tajwid. Sekarang menyangkut makna mufradat. Banyak kitab tafsir yang menjelaskan makna mufradat. Termasuk makna sing pun jadi mainstream, jadi terkenal, tapi harus benar. Contoh gitu tadi, yang kita yakini itu rata-rata kan sakolen itu kelompok manusia dan jin, sehingga sing mukallaf menurut ahli sunnah itu kelompok manusia kados kula jenengan dan kelompok nopo. Tapi kelompok jin itu dalam asumsi kita yang terbiasa dengan adat santri adat NU niku kelompok jin itu bayangno ana makhluk jenenge jin, jin Aladin, jin nopo pokoke bayangno ana kelompok jin. Masuk jin kanda ya, jadi khatam-khatamnya kiai-kiai wis wae ngono-ngono wis wae sing jin iso nekakno emas, jin sing nekakno keris jimat wae. Artinya kita bayangkan ada kelompok makhluk tertentu yang bernama jin dan itu selalu kita bayangkan di luar setan. Sehingga bayangan kita itu nak jin itu iso mati, ya iso tobat, iso iman. Nak setan ora, setan gendho terus nanti kiamat. Nah terus yang menjadi masalah kita yang hafal Quran. Quran berkali-kali debat sama kiai sama siapa saja. Quran itu di surat Isra nabaten salah atau di surat Kahfi kok ayat 15 niku kan istilah illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Jadi istilah Quran illa iblis kana minal jinni. Karena ana sapa iblis minal jinni termasuk kelompok jin. Sehingga, ini kalau cerita ya, ini tidak pendapat saya hanya cerita secara akademik, secara ilmiah yang saya baca. Sehingga istilah jin, ketika digunakan Quran, hal huwa makna lughawiyun au ismiyun, cara bahasa ilmu bahasa ya. Apa sudah menjadi alam asma, jadi alam alamiah, apa masih wasfiyah, sesuatu yang maknanya itu menunjuk arti. Jadi misalnya diarani manusa insun mergo lalinan, diarani basarun mergo duwe kulit. Apa sudah makna asma, alam asma dalam bahasa nahwu sudah menunjuk satu zat, satu bentuk, satu bentuk. Kalau menurut pakar-pakar sekarang kados Dr. Muhammad Ghazali sing sakniki ini veteran Timur Tengah yang dipakai kan ya kayak Muhammad Ghazali, kados Ramdan Al-Buti, kados ya pakar-pakar sekarang lah kayak sekarang itu kayak Sukordowi era-era itu. Di antara era-era itu ada yang berpendapat bahwa kata jin itu menunjuk wasfiyah. Wasfiyah itu artinya ya janna ya jinnu jununan itu menunjuk kata istataro yastatiru. Jadi sesuatu yang enggak bisa kita lihat itu ya jin. Sebab itu orang yang akalnya tertutup hilang namanya majnun. Kan cara bahasa Arab kan sami ya. Orang yang ingatannya hilang namanya majnun. Bayi yang masih di kandungan dikatakan janin. Terus ketika malam ya falamat janna alil lail. Ketika malam istilahnya janna alihil lail ya kan. Artinya dari madatul kalimah dari kosakata yang sama yaitu kata jannah. Jannah jununan jinnan itu sama. Sesuatu yang tidak kita lihat
Itu namanya apa? Sebab itu ketika Quran menghentikan illa iblis karena minal jinni, berarti artinya karena ono sapa iblis itu minal jinni setengah saking barang sing ra kena. Gitu loh. Karena kalau dimaknani setan termasuk kelompok jin dengan bayangan sakolen, dengan bayangan mukallaf itu kan tidak mungkin karena setan harus dicap gak mukallaf, artinya gak mungkin bisa baik. Paham ya? Nah, itu masalah-masalah yang jadi misteri. Terutama ketika diamati secara lugat ini kok apa makna wasfiyah, ya, makna yang menunjuk sifat, ya, atau makna alamiah sudah menunjuk. Ya, itu penting itu secara lugat. Karena sampai takluk, terus jalan keluar seperti itu, jadi dukun gampang. Artinya ngeten, misteri lugat itu hilang, aku dukun tenan, terus ketemu jin Aladin tenan. Saya percaya tenan, nak jin itu ini. Nak diwaca, nak kulu ping 4.000, hadame iki, nak 2.000 ini. Nak kau kiai iki jin iki, ini. Sehingga mitos-mitos tentang jin yang dunia NU macam-macam. Mulai Bang Utamakin nak kaji numpak jin, sampai Wali Songo, kaji diceblok di tengah laut, terus macam-macam. Nak diagak ya iki jin Sulaiman, jin Sulaiman. Cerita itu kan mentek ngawel. Itu sebetulnya dulu. Ya. Makanya ketika Ibnu Taimiyah ditanya, ini kalau cerita akademik, saya tidak dalam posisi berpendapat. Cerita akademik. Ketika Ibnu Taimiyah ditanya, apa makna Rabbana tamta abaduna dibagi? Kenapa manusia dan jin itu saling memanfaatkan, saling ngambil manfaat? Jadi manusia dan jin juga politik, saling ngambil manfaat. Ngambil manfaatnya kayak ngoten. Dunia itu selalu ada misteri, dan misteri itu artinya nggak terungkap. Dan manusia, orang-orang itu rata-rata memanfaatkan misteri itu. Mulanya kali Nabi nak sumpah serapah, mau geman gitu koning dukun itu nak goro rapisan tok mi'ata gizbatin. Jadi selain Nabi dukun nak goro rasitok mi'ata apa? Gizbatin 100 kedus. Nah, ya mau wong loro weteng karuan masuk angin. Itu disuantet, senyantet di rada tanggamu. Gue madem ngalor, gue ngidul soalnya, padahal itu kok obat masuk angin ya mari tenan. Artinya kebodohan manusia kemudian itu dimanfaatkan oleh dukun-dukun untuk itu tadi mengelabui. Gue jadi bupati menang, manggon omah iki nyembelih pitik semani, jebule ana mafia bisnis pitik semani, ditunjuk ya kancane dhewe. Artinya itu semua bentuk pemanfaatkan manusia pada alam jin itu sebetulnya lebih karena menipu. Apa betul mereka itu ketemu jin dengan arti ya berkolaborasi ya kerjasama misalnya kok cerita-cerita jin Aladin, cerita-cerita wali-wali itu. Apa sebatas memanfaatkan keterbatasan manusia kemudian dimitosno nak alam liya sing ngendhalekno dia gitu. Misalnya ono sihir, ono tenung dan sebagainya. Ini kalau cerita ilmiah, sebab itu menjadi polemik oleh ulama-ulama ahli sunnah. Ketika orang tidak percaya sihir itu kafir apa enggak? Sebagian ulama darah sing ora percaya sihir itu kafir. Karena Quran menetapkan ada sihir. Cara Jawa sihir itu dimana nih santet. Tapi rata-rata ulama sing tahkim mengatakan sihir itu tidak ada. Jika yang percaya sihir malah yang kafir. Saya mati. Ditenung wong. Itu nak cara ulama-ulama sing tahqiq malah kafir, meyakini gitu dong kafir, mati semateni Allah titik. Ono sihir barang ono santet. Kula lagi keyakinan kula ngoten. Kula nu naudzubillah ya. Semati kena santet itu naudzubillah. Selain wis darani kalah musyrik, ora rugi pindho. Artinya kerja santet itu kesane kan gak sakti. Wis darani ra sakti, syirik. Kan mati gak terhormat. Dan kula nak mati ya keyakinan kula ora kena santet, kaya mati ngono kan. Dan itu ulama banyak yang ahli sunnah berbeda demikian. Alasannya mereka ngendikan wa ma kafara Sulaiman walakinna sayatina kafaru yu'allimuna nasas sihir terus ditutup ayat wa ma hum bidorina fihi min ahadin illa kita. Pada akhirnya sihir santet kabeh iku gak nglapeti illa napa bismillah. Ya sudah berarti kita mati ya terakhir karena bismillah. Sama seperti kita mati kecelakaan, kena burung, mati infeksi, mati macam-macam. Ya sama kan, mati santet dan sebagainya itu sama.
Nah, terus ada yang berpendapat kalau percaya sihir ini balik-balik tengah alam gaib. Kalau percaya sihir termasuk kafir, kenapa Quran cerita ada sihir? Makanya itu terus ulama yang berpendapat sihir tidak ada berargumentasi dengan ayat saharu ayunan nas. Saharu ayunan nas. Paling yang disihir itu cara pandang manusia, cara melihatnya. Makanya rata-rata ulama tafsir mengartikan kenapa Quran membedakan fa'idhiyah hayatun tas'a dengan fa'al tauhibalahum wa isyiyahum wa qalub izatin apa? Fir'aun. Itu kan ketika Saharatu Fir'aun melempar beberapa tali. Niku kan wis diakal. Ini penting sing hafal Quran bendung. Wis diakal, wis disiasati. Niku sebab itu Saharatu Fir'aun nggih. Musa gua adu kedikjayaan aku mbek kowe iku kok wektune kudu wektu duha. Cara sakniki sekitar jam 9. Qala mau'idukum yaumuz zinati wa ayyusaranasu napa? Duha. Ternyata waktu duha itu diperkirakan kalau jam 9.10 itu tampar tali sing disukani air raksa itu ketika dijatuhkan karena kena sinar matahari iku yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha tas'a. Jadi hanya yukhayyal terbayang dalam mata penonton annaha tas'a, kayak gerak. Jadi wis tampar dikai air raksa, kemudian napa? Kena sinar matahari. Dasar tukang sihir kan wis pinter, tampar nak ditekuk ngene balik long-long to. Wis ditekuk ngeten. Oleh bayang ahli tafsir ngeten iki. Tali wis ditekuk ngeten. Dikai air jak terus didakok. Ya yo obah sithik-sithik. Waduh. Wes kobah kena sinar. Sinar ini untuk mengelabui kesane yang mencelingi ulo. Mulane Quran istilah yukhayyalu ilaihi min sihrihim annaha yukhayyal. Dalam khoyali, dalam bayangane penonton, penglihat, sawangane tas'a, sawangane bergerak. Sementara ketika aso Musa istilah Quran faidah dia hayatun faidan mongko nalikane ngono dia utai tongkate Musa iku pancen hayatun bener-bener dadi ulo. Ya mesti ae to sing bener-bener ulo iso mangan sing ora bener-bener ulo. Cara Saharatu Fir'aun dadi ulo cilik tenan-tenan ya malah bingung to ulane Fir'aun sitok ulane Nabi Musa malah sing kalah to kira-kira. Wong ulo sitok direbut ulo pirang. Mari liyane uga tenan iki masalahe kan sing sitok tenan. Sing sitok mboten apa? Tenan. Lan kula gadah kanca, wah Gus kula ditendung tiyang kudu santen tapi karo kula delok abang kabeh, mripatem rabun. Jajal obat mripatem terus ora. Itu kan masalah-masalah yang subjektif sekali. Kita bisa sepihak sekali. Gue gedeng mbek wong pinggir abang-abang dari disantet. Ya karena kita kenalnya terminologi santet. Coba sampai dokter mata, pertama pikiran kenapa penyakit apa? Itu nunjukno nak manusa wala yuhitu nabi syai'in min ilmihi illa napa. Dene cilik dididik ning pondok salah, roh santet. Mulu sithik suwanda, roh abang-abang santet. Tapi mulai cilik kena dokter mata, roh apa dipikir. Mripatku sarape sing ora bener apa. Kok roh apa dadi abang. Jenise rabun dekat apa rabun? Ya. Nah, tinggal ahli psikologi gak ngono. Saya tertekan apa? Cara melihat saya kok jadi beda. Itu walayu fitu nabi syai'in min ilmihi napa? Ilmu. Manusia itu akan meliput ilmunya Allah itu hanya sedikit sekali. Karena orang akan punya sudut pandang yang beda-beda. Lalu kalau mau cerita bejo kula wong paling bejo aku. Jadi, kok ditetir ya. Maksudnya sudah. Ya sebenarnya aku bangkrut dari juga. Nak suka dari barokah gak enak. Nak bangkrut dari juga. Padahal bangkrut tenan, ini kere tenan. Nak suka darani berkah, ora enak. Tapi yang mana dari sing era saiki cara ram gedeng ngono. Nak cara gedeng gampang sugih dari kedunya, kere dari gak sukses. Ya manusia akan begitu sampai kiamat wala yusitu nabi syai'in ilmihi illa napa. Cara pakar ekonomi Indonesia itu kan pakar kapital. Negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali karena dalam sistem kapitalisme negara mensubsidi rakyat itu janggal sekali. Sementara rakyat janggal, negara ora gelem subsidi. Yaitu tadi manusia akan yaitu tadi cara meditnya kayak itu tidak mendidik.
Cara wong lomo janggal wong kok bedhite. Lah misteri tentang itu sebagian ulama itu berpendapat yaitu termasuk alam jin, alam yang di luar kemampuan kita, alam yang tidak terlihat kita. Termasuk alam-alam imajiner, khoyali. Sebab itu istilah jin dalam Al-Qur'an ini saya masih cerita kata Ibnu Taimiyah itu ya tidak mesti menunjuk makhluk sing koyo mbok bayangno jin Aladin, jin kok Baghdad, kok Konti. Tidak mesti, bilangnya ya ada tapi tidak mesti. Karena pulau itu berkali-kali takok lagi sing muka safa. Nopo leres jenengan muka safa nate rojin. Ya nak muka safa kelas ini roy tuyul. Tuyul itu kan dibuk duit jalan duit nih. Nah nak kira benroh gak ya tak wae ijazah benroh tuyul. Jadi cocok ben daripada kalau neliti lugat ada menisan rojin ya menisan jelas kan. Lah sampean ora kepen roh misteri jin tapi mesti rojin. Dijajal mawon. Tidak apa-apa, itu enggak, cara tidak apa-apa, sama jajal saja. Baca apa lah tak kok ijazah iki ben roh makhluk sing jenenge apa? Mirip ta ora ambek sampean itu kan. Itu kan enggak apa-apa. Daripada menjadi misteri terus. Nggih, daripada menjadi apa? Misteri terus. Karena nanti kita akan kesulitan ngartikan robbana stamta ba'duna dibadin. Ya Allah, ketika kita di dunia itu saling memanfaatkan. Maksudnya saling memanfaatkan gimana? Kalau ulama dulu, era Ibnu Katsir, soalnya era ulama dulu, itu berpendapat begitu. Dicontohkan ketika aku lewat alas, lewat hutan, ono wite gede. Rata-rata wong desa-desa, nyuwun sewu bae badhe liwat. Enggak begitu. Sama lihat di tafsir-tafsir. Dulu orang Arab ya gitu. Kalau melewati satu lembah, bilang a'udzu birabbi hadzal wadi. Mbah penguasa lembah ini nyuwun sewu kula badhe liwat. Lah niku nak cara ahli tauhid, ngono iku dihukumi musyrik, mergo isti'azah biwairillah, njaluk perlindungan kelawan saliyane Allah. Malah disebut ing surat Jin wa annahu kana rijalun minal insi ya'udzuna birijalin minal jinni fazaduhum roha. Karena dalam kenyataan seringkali rijalun minal insi, wong-wong manusa jaluk isti'adzah ya'udzuna birijalin minal jin. Cara ning desa-desa mbah nyuwun sewu kula badhe liwat, ape ngetok wit gedhe di semedeni di ruwase. Mengenai selawase Jogja mbek Pantura yo beda, sitok nganggep tradisi, sitok nganggep musyrik, ora ketemu. Lha nganti langit wit bumi ya. Sitok nganggep ritual iku kudu ngetok wit gedhe, sitok ngukumi napa? Musyrik. Sing enak wis lawan asing. Terus disoting tradisi, kekayaan tradisi. Paling enak wong budayawan. Jadi gak penting musyrik apa ora musyrik, kekayaan apa? Tradisi. Sing wong PKS, wong fatwa masalah hukum akidah. Hukum iki yang ngruwat wit. Gus Dur diruwat gegere ra karuan. Kula duwe diruwat kesel ditakoki santri-santri. Gus hukume Gus Dur diruwat piye? Maksudnya piye? Kowe ngorder akon ngukumi musyrik apa ngukumi ra musyrik kok. Ora takok tenan Gus, ora takok misono gedhinge orderan. Takokmu iku, lha ya aku kok kon jamu, musyrik apa ora musyrik kok. Nang iki cara jenengan sebuti. Nah, kowe gedeng yang ngukumi murtad. Nah, kira gedeng anggap iku budaya gampang ta. Kalau kowe gedeng ora gedeng iku Gus gampang ta. Mboten hukum cara pengiran. Nah, cara pengiran kira nabi sira ro to. Nah, saudara ro ya wis to, paling enak jadi budayawan. Nang ro pokoke dari kekayaan apa? Budaya. Wong belajar kekayaan budaya, wong nutupi aurat dari kekayaan budaya, kok sing katokan cekak kekayaan budaya, sing nganggo napa kaya ngirian jaya kekayaan apa? Budaya. Wong budaya itu nakalan, jadi salah dari kekayaan budaya. Itu tadi. Sampean akan kesulitan. Ini kalau cerita ilmiah. Ibnu Taimiyah ketika ditanya, ma makna robbana stamta ba'duna napa? Apa artinya itu apa? Malah anak irarian ke atas cerita perselingkuhan santri jin, santri hilang mergo dari rabi ning alam napa? Jin. Sapa jin mendo dadi manusa terus ya dirabi mbek santri macam-macam. Ya itu tadi misteri begini ini enggak akan terkuat sampai sekarang.
Mengulang kemarin lihat di Trans TV itu ada kuburan di syuting teng Lirboyo itu. Mulai dulu masih ada di Lirboyo ini kurang oleh dia. Enggak ke sini bukan ada kejinan. Di sarang ya wonten makam sing nak dalu santri tidak boleh jadi ada kejinan. Tetapi itu tadi selalu kita berhadapan dengan sains, dengan ilmu pengetahuan. Itu tadi, misalnya para psikolog ngerti santri bengi-bengi rono itu mesti kejinan. Lah wong bingung, wong nganti bengi-bengi para kuburan, dhewe anu rasa kejinan wis campur bingung gitu kan. Iku tenan wis kejinan apa tenan perkara napa? Mergo nek dijajal tenan, bocah di duwe. Marane kuburan iki ape dolanan HP. Lu kira-kira ya ora pati kejinan. Pemene nek gedak-gedek nyetel prank tune sing anyar sing pemene lagune makhluk paling seksi to apa kira-kira kejinan ta ora. Itu masalah, ya itu tadi kula saya ini sering konsultasi sama para kiai. Kita ini berhadapan sama teori sains, teori ilmu pengetahuan. Dan itu yang dibahas Imam Ghazali. Imam Ghazali itu ulama salah paling gentleman ngadepi fenomena itu. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya apa betul bahwa alam raya ini misalnya al-ardu alal khut wal khut alal ma' sampai ada teori macam-macam. Dari Imam Ghazali, bagaimana Anda memungkiri satu ilmu yang hasilnya itu akurat. Jadi Islam itu ngalami kados Kristen. Kristen riyen Galileo dihukum mati mergo meyakini bumi gak bulat, bumi gak datar. Mergo meyakini bumi bulat apa? Bulat. Era Islam anyar nggih ngoten. Mergo alasane zahirul ayat wa ilal ardi kaifa napa? Sutiha. Busitot alawat jilma. Jadi bumi ya kayak karpet. Tapi ketika era Khawarizmi, era Imam Ghazali, termasuk Imam Ghazali piyambak ngakui teori falak. Teori falak itu kan bisa menentukan gerhana matahari itu jam 9. Ya, lama gerhana 5 menit. Gerhana kemiringannya sekian. Dan ternyata iya. Matahari akan gerhana tanggal sekian, jam sekian. Ternyata iya. Dan semua teori itu berpijak pada teori bumi bulat-bulat dan bumi berputar. Semua teori akuratnya falak itu hasil dari dasar pokok sing darani bumi berputar. Karena ilmu itu gak akan terlahir dari teori bumi busitot ala wajil mah. Itu masalah polemik terus gitu sampai terakhir ketika Imam Ghazali ngakui ulama-ulama baru tidak menjadi kontroversi. Jin juga gitu. Tidak kontroversi semenjak banyak ulama yang bisa menjawab. Nah, cara kula pribadi, idealnya ya kita ini rasional tapi ya setengah-setengah wali atau setengah dukun. Nak wali ya dukun lah, ingin ngerti alam gaib itu. Utawa ya itu supaya membuktikan bahwa alam jin itu ada. Zaman bapak kula nak ngandani ngoten. Kowe iku kudu tau roh jin barang, roh weden barang, ben roh nak makhluk apa ora kowe tok. Dadi nek roh weden kudu syukur. Ternyata makhluk apa ora tok. Ono kancane. Daripada kita berpolemik, jin itu ada apa enggak? Mendingan kowe ya takok ijazah kiai atau takok dukun ben roh napa? Jin. Enggak apa-apa, itu lebih baik. Ketimbang kowe ora tau roh terus meyakini enggak tenan ana makhluk di luar manusia. Paham ya? Sebab niku artine robbana stamtaan apa jin di sini itu arti itu tadi sesuatu sing mastur yang tidak dilihat semuanya namanya napa? Nah, yang jelas menurut hikayahnya Quran, jin itu ada. Sebagai makhluk itu ada. Tapi bentuknya kayak apa? Itu tadi kita kan harus kedekte mbek komik-komik. Bayang jin Aladin yang ngoniku, nak setan digambar pijak, terus rupane ngoniku, kemudian di film macam-macam. Itu juga merubah, artinya merubah pola pikir kita. Padahal betul mesti ngoten. Mulane ketika Kanjeng Nabi ma min nabiyyin illa waqad wasafa li ummatihi kaifa kana dajjal wa asifuhu lakum huwa aqwa. Setiap nabi mesti pernah menjelaskan dajjal itu kayak apa. Kriterianya sifat-sifatnya dajjal kayak. Dan aku kata Nabi nerangno dajjal iku aqwa, picek mripat sifat. Wa inna wa laisa bi aqwa. Dan Allah itu ora picek. Kenapa Nabi gadah niat ngoten? Mergi riyen jemben dajjal ngaku sebagai pangeran.
Tapi dajjal sing ra iso ditutupi, dekne ngaku pangeran lah terus dalam keadaan mripat picek napa cita. Jadi Nabi ngendikan wa inna wa laisa bi aqwa. Dan Allah itu tidak bijak. Paham ini ku kula terusno. Sebab itu ngendikane ulama-ulama kados sing aran Hikam, sing aran Ihya itu berpendapat malam yukasaf fi hayatihi khusya alaihi min su'il khotimah. Ngeling-eling sing sekolah ora tau ngaji kitab klenik. Jadi kadang itu penting kitab klenik. Orang yang tidak pernah mukasafah dalam selama hidupnya itu ditakutkan mati su'il khotimah. Karena ada misteri Tuhan yang diungkapkan Quran dan kita tidak pernah bisa membuktikan. Contohnya kok jin dan setan. Mulai kita kudu tahu mukasafah roh setan. Nah aku sudah tahu roh aku loh. Jadi wis aman belum bos. Entah sekian detik kudu tahu roh. Mbok keliru setan rugen mbok sapa tahu roh. Setan tuh. Karena itu tadi teori tentang jin sebagai makhluk. Selagi kowe ora mukasafah iku ujek janggal. Iku mau. Misalnya ning pondok ana mitos utawa ning kuburan. Angger wong sing rono iku edan, kok ijek dibantah oleh pakar-pakar psikiater. Pancen saya iku wis bingung, pancen sarape pedet sitok misal. Sedurunge rono ya pedet siji. Artinya kan diunsurno krana kejinan kan gak iso. Tapi niku Gus wonten tiyang gak sadar sakniki ngremeng suarane beda mek suarane. Kok tuwakokno sing pakar ahli kita, muga wong dalam ketinggian sekian, panas sekian niku peta suarane mbok mlungker apa, akhire suarane ora kaya asline. Artinya selalu terbantahkan oleh teori-teori apa? Ilmiah. Dan ini gawat, agama gawat kalau begini juga. Sebab itu pakar-pakar agama harusnya pernah mukasafah. Lah pakar dhewe ora tau mukasafah. Entah sekian detik itu sampai harus pernah mukasafah. Enggak apa harus pernah. Ya kalau enggak ditakutkan gak tahu roh napa bukti ini. Dan itu dawuh ulama loh, malam yukasaf li hayatihi muddata hayatihi. Khusya alaihi min su'il khotimah. Orang yang tidak pernah mukasafah itu ditakutkan su'il khotimah. Artinya itu dia akan punya trauma-trauma ilmiah, trauma akademik. Masa iya? Paling tidak punya kejanggalan. Masa iya? Ada yang namanya malaikat, ada yang namanya jin. Malaikat itu buatan sakral. Memang sama malaikat itu klaim orang Islam buatan. Malaikat itu fantasi tiang kafir lah di malaikat. Lu kalau buatan aneh-aneh sekuler buatan. Zaman tiang kafir tentang Nabi Muhammad. Istilahnya seperti lauma ta'tina bil malaikati in kunta minas shadiqin. Artinya adalah wong kafir, mak nak kowe nabi tenang. Mbok kowe iku dakwah dikawal malaikat. Berarti wong kafir lah kan duwe versi tentang napa malah. Lho niku istilah wong kafir. Lauma ta'tina bil malaikat. Mas nak kowe nabi benar, mesti ini sing awal itu malaikat. Berarti orang kafir kan punya gambaran, punya versi, punya gambaran tentang malaikat. Malaikat itu makhluk sing para pangeran sing jujur, sing iso dadi kesaksian nak nabi ku nabi. Lho versi orang kafir lah begitu, sehingga ketika Nabi Muhammad ngaku nabi, istilah orang kafir, lauma ta'tina bil malaikat. Artinya apa? Selama makhluk itu gaib, versinya akan banyak. Lalu malaikat itu apa? Ulama berdebat secara lokal. Mungkar nakir itu alam jenis. Malaikat Israel itu gak wong sitok gak, tapi alam jenis. Setiap malaikat sing pencabut nyawa jenenge Israel. Kok nak mau sitok, nak matine wong bareng. Kayak kena tsunami kan matine bareng, sibuk deh. Akhirnya di logika. Nak ngono Israel itu jenenge cara nahwu alam jenis. Semua malaikat sing pencabut nyawa jenenge Israel. Bareng diteliti secara lugat iki bener ngoten. Wong ilu artine Allah. Dalam bahasa Ibrani ilu artinya Allah. Mulane dalam bahasa Ibrani ini biasa mawon kabeh Jibril, Mikail, mesti diakhiri il. Samuel, Nabi di Samuel itu mesti il semua. Karena untuk menunjuk kata Allah niku diakhiri napa? Il. Ya sudah, ya Jibril, Mikail dan sebagainya. Ya begitu. Paham gitu. Jadi jadi peringatan kaki jenengan bahwa nanti itu akan ada masalah pada agama kita ini, akan disoal istilah-istilah tentang jin, tentang malaikat, tentang ya termasuk nih wow Nabi Ibrahim digoda setan terus diantemi waktu barang itu.
Ada cara tiang-tiang Syiah itu kita, nah dalam hal ini kita kadang masuk akal Syiah. Jadi cara mazhab liyane Syafi'i, kados mazhab Hanafi, mazhab Syafi'i ora aneh-aneh. Jadi malang jumroh itu kudu nganggo watu. Alasane Nabi Ibrahim dhisik balangi mbek watu. Lah saiki ki muring-muring mbek wong anane peso mosok ngenteni watu. Wong iku mau ekspresi Nabi Ibrahim spontan muring-muring mergo digodha setan, ngantem mbek watu. Mergo pasti ku anane watu. Lah saiki ki muring-muring mbek wong modern, duwene tembak ditembak, duwene peso ngangge napa? Sebab itu banyak saja ulama yang berpendapat gak kudu watu. Pokoknya sing nunjukno emosi. Mergo pas iku Ibrahim nganggo watu saiki. Iya begitu. Makanya sampai nak haji-haji sing lempar nganggo jam ya pirang-pirang nganggo sandal gitu kok. Ya karena mawung itu bahkan mazhab Hanafi berpendapat banyak berpendapat syarat sahnya termasuk dengan luapan emosi. Karena gak mungkin pasti kok Ibrahim ngantem mbek guyu-guyu. Masuk balang setan ambek napa? Iya. Itu tadi karena kalau sesuatu itu termasuk misteri, kados jin, kados malaikat, itu sebetulnya mulai dulu itu punya versi piyambak, termasuk wong kafir, kalau balen maneh, termasuk dia. Sebab niku ketika orang kafir meragukan kenabian Nabi Muhammad, istilah yang kafir ya lauma ta'tina bil malaikat. Nah, tenggere surat Isra nih. Au ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Mas nak kowe iku nabi tenan mestine teko bareng-bareng malaikat. Lalu malaikat versi orang kafir itu apa? Versi kita apa? Ya misteri lagi. Lah sing iso jawab ngene kowe kudu tahu muka sapa. Entah sekian detik dalam hidup kamu harus pernah napa? Muka sapa. Kalau ndak ya kamu janggal terus. Lah nek rawani resiko muka sapa? Kau pun percaya mbek kiai pun seleramu ngoten nggih pun. Itu kan urusan selera ya. Daripada wiridan ketemu jin masalah kan ada wis pokoke percaya. Ndun. Malah kegawe jin tenan ra iso bali. Pun terus kula terangno sing niki, sing penting malih. Wa kadzalika nuwalli ba'dzu zalimina ba'dzu dimakan ya. Ini menyangkut fenomena sosial sing kita alami sampai kiamat. Wa kadzalika nuwalli ba'dzu zalimina ba'dzu dimakan yaksibun. Sebagaimana manusia dan jin saling memanfaatkan, saling kerjasama dalam kemaksiatan. Begitu juga nuwalli ba'dzu zalimina napa? Antar wong dolim teng manusa piyambak itu nggih saling manfaat. Ini maksudnya seide, mau kula ngatekno seide sepiye. Dene wae. Cara tiyang sing ora salat niku ya ora janjian kembang. Tekel kok diombang-ambung tok apa. Cara wong sing nakal wong medhit. Dhuwit digakno wong maksude piye goleki wange. Wong sing maniak sek ya. Wong sek kuwi enak kok dilarang. Karepe ndi? Itu nuwal libak dzalimin apa? Jadi wis takdire pangeran antar wong dolim itu cara berpikir sama. Ya dolim itu kan bisa karena seks bebas, karena kezaliman, pembunuhan. Jenis dolim itu kan macam-macam. Ono wong sing dolime lewat membunuh. Terus kayak diktator dunia. Sampai orang cocok pikiran pertama ya bunuh dia. Nah pikiran wong seks, angger ono wong kok ora kena ditundukno ya dikirim wong wedok, dia tunduke mbek wong wedok. Pikiran wong duwe enak hampir dibayar duit wah. Itu polanya sama. Jari Quran nuwal libak dzalimin apa? Antara orang dolim itu pola berpikirnya sama. Mereka akan selalu janggal dengan ketaatan, janggal dengan suatu yang ma'ruf yang baik. Nah, zaman saya kira bodoh ini ora sugih, ini ora janjian kembar. Mbok sing doyan dhuwit ngono, zaman saya kira ana dhuwit ora iso mlaku. Itu begitu, kembar semua. Tapi nanti ahli tauhid orang baik juga kembar. Ana dhuwit lah nek gak diparingi ambekan sak detik mati. Lebih sering berpikir gitu. Aku di duit lah, setiap saat ada gempa ya mati, ada tsunami ya mati. Mulanya dari ini sekarang hikam al-akil idza asbaha yaqulu ma za yaf'alu wa bi wal ghafil yaqulu ma za af'alu bi. Wong sing cek waras di akal itu tiap hari berpikir ma za yaf'alu wa bi. Apa yang dilakukan Allah kepada saya? Kalau misalnya percaya duit setiap saat kena tsunami ya mati, kena gempa ya mati, ketabrak ya mati. Apa nak wong di duit ora iso ketabrak. Tapi nak wong sing tidak akil, ghafil, apa yang saya lakukan? Seakan-akan dia itu bisa menentukan.
Itu ya sama, orang taat sedunia, wong ahli tauhid sedunia, duwe yo iktimate be Allah, ra duwe iktimate kalian. Lah kok wong sing gofil iki ora janjian, dia mulai wong Afrika paling terbelakang angger ora pati ora pengiran dikirane ya gak di dhuwit ora iso obah. Semlungker dhewe-dhewe. Itu sama. Itu sama kalian sing didhawuhi Allah napa nuwali ba'da zalimin napa. Nah, nanti ayat ini diterusno bima kalian sibuk. Tapi pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia. Eling-eling. Pola pikir yang salah itu tidak lahir dari fitrah manusia, tapi bima kalian apa? Sebab kesalahan yang sering dilakukan. Ngendikane Kanjeng Nabi, pertama orang berdosa itu merasa salah. Salah wong pertama zina, rata-rata merasa salah. Tapi nak wis ping 2 ping 3 merasa sesuai kebutuhan. Nah wis keseringan sesuai janggal, wong kok zina kok iso. Di pertama dekne dhewe janggal, kedua ketagihan, sak terusé malah janggal ambek sing ora melakukan itu. Minum nggih ngoten, pertama janggal. Sesuai dadi kebu. Sesuai janggal ambek sing ora minum. Iki sing disebut Quran kalla balrona ala qulubihim ma kanu apa? Ya itu tadi karena teorinya menurut agama kullu mauludin yuladu alam fitrah. Pada awalnya manusia itu punya fitrah. Sehingga dengan semua bentuk kemaksiatan itu janggal. Tapi ketika fitrah ini dibunuh oleh perilaku sosial yang menyimpang, lama-lama jadi kebutuhan. Wong sing homoseks sing ya itu sudah jadi kebutuhan. Senenge waria, hobine mek sejenis. Pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Bodoh ini ngoten, pertama dia janggal, lama-lama jadi kebutuhan. Seks bebas nggih ngoten, minuman nggih ngoten. Makanya Quran nerangno tidak karena fitrah manusia. Dimakanu napa? Sama kalian ayat napa kalla balrona ala qulubihim makanu napa? Mate ini nggih ngoten. Tentara kula nate kula tangkleti. Pertama pikir rasane nembak untuk agak kula risik tentara. Waduh, mas pertama yang merasa dosa. Karena sisi tugas nang timur-timur. Tambah nembak akeh tambah sukses. Mergo untuk penghargaan ya. Mergo membunuh lawan Pak. Mulane hati-hati, dimakan yang sibuk hati-hati ya begitu. Gue jajal latihan niai. Pertama untuk sowanan untuk sama. Aku sopo disowani. Barang keseringan sing sowan wah. Nah orang sing sowan malah bingung kan. Pertama ya janggal. Masa aku diundang kiai itu ngerasa janggal tenan. Sesuai ra diundang kiai tersinggung itu kan. Ini dimakan apa? Lu tenan ya bener. Aku yang rasanya jadi kiai, cuma akan wong alim jadi terus gak nganggo jalur kiai, jalur ngalim. Itu ya dimakan yang sih, bentar tingkat keseringan. Ngomong pertama disopani wong gak jangka. Kalian kulo mun biasa mah. Bareng wong dosopan, surah sopan dari dua ngajar. Wadah di zaman rumia yang padha ra sopane yo penak wae. Itu tadi manusia akan terbentuk itu tadi. Kala balrona ala qulubihim makan apa? Makanya ayat ini konsisten ya, artinya semakna karena ayat itu. Wa kadzalika wali fa'tu dzalimina ba'dhum dimakan ya. Minal ma'asi sing pira-pira maksiat. Ya mak sarul jini he kelompok jin. Rasa maknane sampai jin. Wal insilan kelompok manusa alam ya iku. Ana ta ora teko kum sira kabeh sapa rusulun pira-pira utusan mingkum sing sira kabeh. Min majmu'ikum tegese saking kelompok sira kabeh. Ba'dikum tegese sebagian sira kabeh aso diki kang beneri biinsi kelan kelompok manusa. Aurusulil jinni utawa pira-pira utusan ning alam jin. Maksudnya rusul sebuti nuzuruhum tegese pira-pira sing ngekeki peringatan. Alladzina rupane ngakeh ya mauna kang krungu sapa alladzina kalamar rusul ing pira-pira dawuh rusul. Baibal diwuna mongko padha nyampekno sapa rusul minkum kaum ing kaume ikilah jin. Jadi kalau rasulnya jin itu sebagian ulama berpendapat kelompok jin itu tidak punya rasul. Jadi kalaupun ada rasul sangka lewat manusia. Ya kusuna kang nyritakno sapa rusul alaikum ngatasi sira kabeh ayat ing pira-pira ayat ing wa yunzirunakum lan padha meden-medeni sapa rusulkum ing sira kabeh liko ayamikum ing pertemuan dina kabeh hada ikilah yaumikum. Kalau padha ngucap sapa kelompok jin lan manusia syahidna ala anfusina. Syahidna nyekseni kita ala anfusina melarati ing atase awak dhewe kita. Nggih kula bersaksi bahwa memang saya yang salah. Wae ala-ala nu nak cara bahasa Arab melarati utawa manjaroti.
Nanti kan bahasa Arab ajuran, bahasa Arab ami, bahasa Arab suki, bahasa Arab pasar. Nah, bahasa Arab zaman Quran ya yang dipakai Quran itu kados laha maka sabat diwalik wa alaiha maka sabat. Ya karena kalau dalam bahasa Arab dulu itu kan laha itu manfaat, na alaiha madharat. Makanya kalau kiai kuno maknani laha manfaat, na wa alaiha madharat. Ya karena Quran masih pakai bahasa itu laha maka sabat wa alaiha maka. Ya bahasa Quran memang begitu. Lalaka itu maksudnya tidak manfaat bagi kamu. Tapi kalau orang Arab dulu bilang la alaika tidak bahaya bagi kamu. Jadi lalaka sama la apa? Alaika. Ya sama memiliki ala anfusina itu berarti kesaksian yang merugikan itu pakai ala. Kalau manfaat pakai li, pakai yaitu tadi kayak laha maka sabat kados tilka ummatum qad khalas laha maka sabat walakum maka sabat itu ya manfaat. Tapi kalau wa alaiha niku madharat. Itu memang begitu bahasa Arab berkata niki ala anfusina. Nyekseni ala anfusina sing rugekno awak dhewe kita. Angkot bulihna ing yen to wis den sampekno kita wis. Ya wis padha nyampekno ning kita. Qala ta'ala wa gharat lan bujuk rum ing wong akeh apa al hayatud dunya apa penguripan dunya. Malam yuk minum mengkora iman sapa wong akeh. Dadi sono rasul tepra iman mergo kebujuk mbek kehidupan dunya. Wes hidulan padha nyekseni sapa wong akeh alaan Gusti. Marat utawa ngrugekno ing awak dhewe ne wong akeh. Jadi kata saya tinggal yo mata setu alihim alsinatuhum wa aitihim wa arjuluhum bima kanu. Annahum sakten wong akeh kan ono sapa wong akeh kafirin aku kafir kabeh. Ningkari kabeh. Jadi kalau temu mengkon irsal rusul tegese ngutus pira-pira utusan an ing sedene kelakuan. Alamu telam muqaddaratun muqaddar wa ya uti ani mukhaffafatun mukhaffafa. Ali annahu tegese krana satune kelakuan ulam yakun ora ana sapa buka pangeran sira. Iku muhlikal qura, iku zat sing rusak satu daerah. Bidulmen sebab kedoliman minha saking qura. Wahyu halu te ahli qura wa suluna iku lali kabeh. Alam yursal te ora diutus ilahi maring ahli qura sapa rasulun rasul. Yubayinu kang dirasa sapa rasul lagu maring ahli qura. Walikullin darajatum mimma amilu. Walikullin nan iku tetep kedhe saben-saben wong. Ai minal amilina dikese saking wong sing lakoni kabeh. Setiap level iku apik cek elek darajatun te ana pira-pira derajat, pira-pira undakan. Pira-pira level tingkatan jaja untuk isi ana piwales. Mimas bab perkara amilu kang wis padha nglakoni sapa ngake. Min khairin saking kaapian. Di antar kaapian piyambak ya ana level, antar kebaikan, kejelekan piyambak ya ana level, ana tingkatan. Wasar lan kaelean. Wa marbuka lan ora ana sapa pengiran sira iku bilen glantet sing lali amal sing perkara ya amalu nakang padha nglakoni sapa ngake. Dia iklan ya pasailan. Wa rabbukal ghaniyur rahmah. Kalau terang level ini penting sangat ya. Kalau terang level ini pun wonten sing cara manusa. Dan ini yang meracuni pikiran orang-orang sekarang. Misalnya kados kula. Saya itu misalnya seorang pakar atau seorang profesor, seorang doktor atau seorang ulama. Itu tentu punya pemikiran, punya ide atau konsep. Misalnya sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Sesuatu yang materi itu pasti tidak abadi. Jika saya berpendapat misalnya surga pun tidak akan abadi karena materi, neraka tidak akan abadi. Seperti umur dunia. Itu kan pikiran. Kita dengan ide itu merasa pintar karena berpikir rasional. Misalnya kita tentang gempa ya gitu. Karena Indonesia itu pada ring apa sehingga rawan gempa dan gempa putarannya sekian ratus tahun, sekian tahun. Dan karena trennya ya begitu kita meyakini benar. Angin tornado juga bisa ditebak. Kalau musim begini, angin tornado dari sini, angin apa bisa ditebak. Secara ilmiah bisa ditebak. Dan kita akan merasa pakar karena bisa menebak fenomena yang ada. Sehingga kemudian agama kayak tersingkir. Lalu hubungannya apa? Kalau ada gempa itu karena dosa, ada musibah karena dosa. Agama mulai disingkir. Itu cara level manusia. Begini ini sudah dianggap hebat. Menebak satu fenomena alam dengan kekuatan pikiran, kemudian yang menjadi korban agama itu sudah dianggap hebat. Tapi derajat cara Allah, cara Allah itu tidak begitu, tidak pakai itu. Cara Allah umpama ngono tenan tidak sih gawe tidak kuat.
Sebab itu kalau bolak-balik matur, kenapa Allah begitu bangga dengan sifat yang namanya kholaqah, itu bangga sekali dan diulang-ulang. Lah yo misale ngono tenan, ndak tenan kuwi sing gawe. Lah nek masalah fenomena iso ditebak ora kudu gempa, gak kudu tsunami, ora kudu angin tornado, ruhine iso ditebak. Angger lesu kok terus golek sego. Angger ngelak ya golek iba. Iso mbok tebak. Ya jajal wis rugen ke ide 1000 mbek 10.000 kok terus milih sing 10.000. Lah ngono kok ngaku pinter. Nah, apa ketika Rukin milih yang 10.000 terus Tuhan gak ikut campur? Hanya karena secara ilmiah mesti milih 10.000. Mulanya jadi santri sing pinter. Ketika pakar-pakar gempa mengatakan trennya begini, gak ada kaitannya dengan dosa tornado. Nah, masalah fenomena alam bisa ditebak, dia manusia punya pemikiran, bisa nebak, ora kudu gempa, ora kudu tsunami. Ya Rukin lah ngono, saya iku lesu, mesti kok goleki sego. Nak ngelak berarti goleki. Nah, sing repot tak butuh sek golek sapa ora jelas. Golek bojo gak menarik, golek wong liya wis zina lha iku. Akhire terus jagongan. Iso ditebak. Lah tukang beca iso ditebak iki kelas sarkem ning dalan-dalan, nak pejabat ning kene. Ya padha fenomena iso ditebak. Padha-padha butuh ngesek kan kena gitu lho, nak kiri ning kene, nak setengah juga ning ini nak papan atas. Ya padha politik ki ngoten. Rai ini mesti partai ini PKB, nah rai ini PGI, ya bisa ditebak. Tapi kemudian setelah itu ditebak, apa terus Allah tidak terlibat? Apa Allah terus dia ambil peran? Kok penak dari pengiran? Terus sehingga aku dari pengiran cek nebak, cek orang nebak, kok sehingga tetap aku. Mulanya sampai naik makom dhuwur, niku pikirannya tetap Allah. Kulo niku ra isih enom, niku pun mboten nalut pikiran-pikiran sesat. Juga nak jenengan roh, nak pulau selama lama. Di pulau setiap saat pikirannya dari sesuk. Yang ini mada ya faluwahuki, apa ya yang Allah berikan pada saya. Meskipun secara rasional bisa nebak. Sobat sholat subuh ngopi kok kerja, bisa ditebak. Tapi dari Allah, tapi kok ngarang dhewe, tidak paringi mati lho apa? Ngarang. Itu begitu. Uang mesti ditebak, kalau nak bar mangan warak, nak bar warak enak. Jadi pengiran aku bisa di karangan dia, nak bermangan malah mudar, berkono racunnya loh. Sebab itu, para pakar-pakar itu kan masih bangga sekali, karena gempa bisa diprediksi, angin tornado itu sebenarnya tidak hanya dominasi para pakar, tidak hanya monopoli para pakar. Kue lah ya itu tukang tebak. Dia mau tebak rugen, nah, langsung mesti beli sego. Nah, tiga edit 10.000, 1.000 milih sing 100. Umpir aneh nebak bener. Nabi Musa kurang ajar, mulai cilik kurang ajar. Jadi Nabi ini Bani Israel, jadi mulai bayi itu kurang ajar. Jadi ini anak angkat. Saya kesayangan ibu Juni Fir'aun. Dulu baru Fir'aun jenggoten menarik jenggoten dituarik. Padahal Fir'aun roh Musa itu terasa menang, mulai disini gak senang. Wah gak senang tahu jambak jenggoten. Dulu anak kesayangan mulai kurang ajar, jenggoten ditarik dari ibu Juni Fir'aun. Lah ya Pak wong cah cilik. Ya mesti ora roh bedane sopan berak. Saiki jajal lho, cah cilik ora jajal. Dikai geni mbek apel milih ndi? Nak milih apel berarti ora cah cilik. Nak milih geni berarti cah wah jantungan bojone ora aduh, tak nganti milih apel ber. Mereka ora milih apel berarti jabake ya jarak. Fir'aun ngetes nak nganti kok milih apel berarti zaman jabak jenggote napa? Jarak yang kurang ajar kan berarti. Wah, bojone kurang jantung waduh. Tenang, delala Musa sing cilik kurang ajar mbek Firaun iki. Menjen nabi, ya kurang ajar mbek Firaun. Delala Nabi Musa milih geni dilumut. Lan rata-rata ahli tafsir berpendapat Musa iku nganti kidal kecil tau ngemut napa? Geni. Mulane bareng dekne kon dakwah usul ke pengiran Gusti, ngono kidal kan dakwah. Mulane sampai roh bisroh li sodri wa siril amri wa hal uqdatam. Mulane Nabi Musa mulai dhisik nabi proposal Nabi Musa. Dene ku nabi, kakake ra nabi, Nabi Harun kakake. Diajakno dadi nabi kok dadi jubir. Kulo nak omong ra. Kulo nak omong ora pati pinter. Mulane usdud bihi asri wa asriku napa? Dia. Engko dene sadar ilate ora bener. Wa hal uqdatam bismillah. Mulane sebagian ayat diterangno
Fa'arsil huwa afsahu minni lisanan. Fa'arsil huma yarid. Nabi Musa nyifati Harun huwa afsahu minni lisanan. Fa'arsil huma yarid ayusad. Dia secara lisan lebih fasih. Mergo Musa kedan. Lagi dari Musa pelone Musa rata-rata riwayat darani gek cilik kon milih apel mbek gendi milih napa? Ke iwa. Dua mbak digote Fir'aun momen. Fir'aun wis ora seneng kan. Wis saiki ora bener mulih cilik ora seneng aku, raine wis ora seneng. Bojone iki lho cah cilik to, Pak. Ya ora roh. Sopan mbek gak. Wis saiki tes, roh sarah. Sakjane sampe milih apel Nabi Musa. Nabi Musa nak tegere tarik-tarik cuma milih apel, tapi dari tarik itu. Jibril itu akhirnya maksa Musa, tangane diarano ning napa? Geni. Gum-gum milih apel prono tenan. Berarti uteke wis ben. Lah nak nebak ngoten kan wis iso, kan iso ditebak. Kiai sakmene iku nak digegit 10.000 cek kuat zuhude. 20.000 cek kuat. Tapi nak 50 juta. Kan iso ditebak. Nak kuat tenan hebat tenan, ora. Ya padha kok godhong wedok kan ngoten. Sak ruhin nak rapati ayu mesti ra kegodhong. Ini ayu banget. Lho kan iki setan lagi iso prediksi. Mulane dibuat ya kena dihitung. Wong kuat lho dik 20.000 100.000. Tapi nak kok 50 juta. Kan gak mesti kuat. Itu kan iso ditebak. Artinya untuk bisa menebak fenomena alam atau sosial itu udah harus para pakar. Kita sendiri juga bisa nebak. Tapi kenapa setelah kita bisa nebak, ngerasa pemikiran kita itu hebat, kemudian tahu-tahu malah menyingkirkan agama? Apa salahnya agama? Ngagama mau kondarani alam sing gawe pengiran. Nyatane ki ora melok gawe ya wis to, apa susahnya sing ngakoni agama? Ngagama gampang, bukan ngakoni nek sing gawe alam pengiran. Nyatane kita ya sadar gak melok. Gawe ya wis. Kon sujud ke pengiran ya wis. Pancen sing paling kondang ya kita sujud. Dikandani ki nak mate, nak mudhar balik ning pengiran innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mosok balik ning mertua ning anak nyatane wis mati. Ya kan rasional saja. Lalu kenapa agama itu dilawan? Dilawan habis-habis. Kan dari Quran awalam yarul insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun. Dia itu pernah ada, kemudian ada. Setelah ada lewat pemikirannya, dia kayak ada. Itu tadi, makanya sampai tak bekali iman. Apapun hebatnya manusia itu tetap dari tidak ada. Jadi Allah nganggep kue-kue tetap penting. Nganggep pikiran sing anane cara ora penting, tak kerembes sampai tsunami entek. Kayak gempa tetap napa? Entek. Makanya cara pikiran sing orang-orang sing para pangeran mesti pikiran pertama apa yang Allah lakukan kepada saya. Karena dia tidak mungkin dengan kerapuan dirinya, dengan kelemahan dirinya berpikir tentang dirinya. Apalagi apa yang bisa diperbuat oleh dirinya. Sebab itu kan Nabi ngajari ketika kita tidur, kan mau jawab bismika wahumma ahya, bismika amu itu ya hanya kita ini menunjukkan bahwa kita tidak siapa-siapa. Kalau tangi turu ya tidak siapa-siapa lagi. Sampai alhamdulillah dari ahyana, ba'dama amatana wa ilaihi. Tapi kita akan tidak. Gara-gara teori rasional saja, kalau mau tidur itu minum susu yang dingin. Karena dengan minum susu yang dingin itu bisa menghilangkan apa, mau nambah apa. Kalau bangun tidur itu bikin air putih. Nanti itu kan malah dewa no makhluk. Podo-podo gawak susu be air putih atau gawak be pengiran. Cara aku malah bento. Lho iya to. Nak kowe ngakoni fungsine susu be air putih, susah apa ngakoni sing gawe air susu be sing gawe air. Padahal cara aku malah bento to modern-modern. Ngakoni barang sing makhluk. Ndekne sering muji napa? Ini lho zat vitaminnya begini. Nah, vitaminnya pengiran malah akeh. Ya itu tadi, wa gharrathumul hayatud dunya. Hanya karena tertipu oleh kehidupan dunia, kemudian mereka anti agama. Mulane istilah Quran wa gharrathumul hayatud mudah tertipu. Paham ya? Jadi itu ya darajat levelnya begitu. Dia cara pandang terhadap alam ini tidak dengan darajat itu sedikit, tidak dengan level orang-orang yang jujur ngakui kelemahan dia dan kehebatan Tuhan. Tapi ngakoni kehebatannya awak itu. Paham ya? Ini penting kalau terang. Padahal cara pengiran tidak begitu. Karena sama nanti takoki, kalau sering di seminar nopo ditangleti. Ketika gempa bisa ditebak
dengan teori ilmiah. Apa kemudian teori agama apa relevansinya agama mengatakan bahwa misalnya musibah itu karena dosa atau apa? Kalau karena dosa yang kena itu kan Bali tidak Jogja, karena Bali jari maksiat bukan Jogja. Kenapa Hollywood tidak kena? Terus orang tanyanya macam-macam. Nah, kalau tak ingin lu jago gampang. Tapi kok roh nak Hollywood itu dosa timbang Jogja, nak Bali itu dosa. Itu kan kata orang agama. Tapi dia tak kok nganggo teori agama. Nak misalnya orang nganggo teori agama, ora usah ngono-ngonoan kabeh. Jadi ora usah ono banding-banding nak Bali luwih dosa timbang. Kita ini kan paradoks. Penanyanya sendiri itu pakai teori agama. Jika bandingno Bali mbek Jogja. Itu kan paradoks. Nak ora percaya agama, ora usah agama-agamanan. Jadi misalnya ya gempa itu karena dekat ring apa, terus kemudian garis patahan apa, kemudian menjadi ya itu terus sekian tahun apa putarannya menjadi gempa gini. Ya tak kok itu nanti percaya alam ya sudah begitu saja. Artinya begitu saja kita sebagai mukmin kepada Allah bahwa takoi alam itu wujud sendiri apa ada yang menciptakan. Kalau dia berpendapat alam wujud sendiri ya sudah hukumnya aja dia orang bodoh mengatakan sesuatu tanpa ya ngapain kita bilang dia pakar? Mundik negarani ono wujudnya perkara tanpa ono sep. Itu kan bodoh-bodoh nih wong ngarani barang wujud tanpa wonten apa? Tidak. Makanya istilahnya Quran dalam mendidik tauhid juga gitu. Amkhuliku min ghairi napa? Syai. Betapa bodohnya kita ketika mengunsurkan sesuatu tanpa ana asal usul. Amkhuliku min ghairi napa? Syai. Paham ya? Betul. Sama ndak usah grogi ya dengan fenomena itu tadi itu semua itu karena wakar bumul hayatud dunya. Karena hanya tertipu oleh kehidupan dunia. Yo misalnya yo mau wong ada duit wah, nek di duit kan. Ya itu karena kita tertanam pertama ngimani duit. Coba kalau sampean terlatih setiap detik saya bisa mati. Setiap detik saya bisa kembali ke Tuhan. Setiap detik saya juga bisa koma, bisa stroke, bisa. Itu kamu akan minimal sekali. Cara percaya kamu pada uang akan minimal sekali. Karena kamu akan berpendapat uang tidak juga. Tapi nak dari awal kita sudah tahu bayar nak di duit di air. Itu kan repot. Itu termasuk bahwa dumul hayatut. Menurut terus nanti. Wa marbuka lan ora ana pangeran sira iku bigo filin kelan sing lali amal sing perkara ya amaluna kang lakoni sapa ngakeh. Bilya iklan ya amalun wa ta'ilan ta amat. Warabbuka al-ghani warabbuka te pangeran sira iku al-ghani zat sing ora butuh. Anhol ki sange makhluk Allah wa ibadati lan ibadahe makhluk. Bener ngomong sufi. Pangeran ku angkuh sekali. Allah ora butuh makhluk, ora butuh nyembah makhluk. Nur rahmati kang akeh welas. Nisbate ra butuh tetep sering ngekek rahmat. Iya, lamun ngersakno sapa apa yudhibku, mongko iso ngilangno sapa apa kok ing sira kabeh. Ya ahlama katai ahli Mekah bil ihlak lawan dihilangkan, dimusnahkan. Setiap saat Allah iso musnahno kok. Wa takhlif lan ganti sapa Allah min ba'dikum saking sause sira kabeh. Ma ing perkara ya sak kang ngersakno sapa Allah. Minal khalqi sange makhluk. Kama ansa. Kaya oleh menciptakan sapa Allah kum ing sira kabeh. Min dzurriyyati kaumin saking generasine kaum akharina kang liya kabeh. Adhabahum kang ngilangno sapa Allah kum ing kauman. Walakin tapi nek Allah afqakum netepno sapa Allah kum ing sira kabeh rahmatan krana rahmat lakum maring sira kabeh. Innama tu'aduna la'atin. Innama tu'aduna mestine perkara tu'aduna kang den ancam sira kabeh. Minasaati sange anane kiamat wal azabi lan siksa. Iku la'atin iki bakal teko lama halat lan pasti. Wa mantum lan ora ana te sira kabeh iku kelawan wong sing nglemahno pangeran kabeh. Sing iso ngalahno pangeran kabeh. Faidina tekse sing nglawan kabeh azabana ing siksa kita. Kulo ngucap sira Muhammad lagu maring kufar, lagu maring sing ra percaya. Ya kaum iku kaum ingsun ikmalu nglakoni sira kabeh alama kanetikum sesuai keyakinan atau keadaan sira kabeh. Halatikum tekse kondisi sira kabeh. Wis yen ora percaya wis kowe nglakoni kaya teorimu dhewe. Aku nglakoni kaya teoriku dhewe. Ini amil. Saat temne ingsun amil niku wong sing nglakoni ala halati ngatasé tingkat iki. Fa ta'lamuna mongko bakal ngerti sira kabeh. Man ing wong mausulatun utawa man iku mausul maf'ulul ini kang dadi maf'ule kata ta'lamu.
Man ing wong takuno ingkang ana iku lahu kediman apa akibatu dar apa pungkasan sing apik. Ail akibatu si akibat al mahmudah itu ingkang dipuji. Fidaril akhirat ing dalam umma akhirat. Anah nutul kita am antum utawa sira kabeh. Inna sak temne kelakuan ulai sing ora bakal bejo. Inna sak temne kelakuan ulai sing ora bejo. Ayat adu dikisi ora bejo sapa adu di munafir wong to. Ail kafiruna dikisi pira-pira wong sing kafir. Ini kalau terang ini tradisi Quran ini ben wong Yogyo gak kaget. Tradisi Quran itu nak ambek wong sengak ya omongane sengak. Itu rata-rata hampir 50% Quran niku ngangge bahasa-bahasa vulgar. Kados niki napa? Kuliah kaum malu ala makanatikum ini napa? Jadi misalnya kados itu tadi misalnya ada orang yang meyakini misalnya gempa itu fenomena alam. Ya sudah, kamu meyakini begitu saja. Saya tak tetap meyakini, nah itu faktor Allah. Masalah mati gimana? Secara teori, oleh pakar-pakar, wong nak wis tuwa, organ tubuhnya begini-begini. Nanti puncaknya mengalami kegagalan organ tubuh, multi organ, terus akhirnya mati. Ya sudah, kamu yakini gitu saja, nggak ada yang ngelarang. Aku meyakini kalau aku nak mati dipateni. Ya bodoh mati deh itu akhirnya. Mulane dari Quran ada cangkeme sengak apa ingit ta fahumul khalidun. Apa nak ngomong nganggo teori ngono iku terus urip terus? Apa ingit ta ana to nalikane mati sira Muhammad? Apa humul khalidun? Apa wong kafir wabah? Mulane dari Quran. Lah nek kowe iso neori urip iso neori mati nak pas ape mati nyawani cekeli. Ojo plepak-plepok tok ahli teori pas ape mati ya dhewe mati tenan. Nek terus hebat ya ape mati cekeli. Lalu dari Quran, falola ing kuntum ghairu madinin tarjiunaha ing kuntum sedikit. Nah, kowe pancen hebat tenan mau mati apa sampai mati nyawam cekel. Jute kok tunduk ke kudrohe pangeran. Akhirnya kowe gelem mati. Lalu Quran nganggo bahasa-bahasa kasar sekali sampai afa ing tahu afa humul khalid. Jadi termasuk falola ing kuntum ghairu madinin tarjiunaha ing kuntum. Sebenarnya kita ini kan sama. Ya sama-sama percayalah bahwa manusia itu punya organ jantung, punya organ paru-paru. Tapi mereka itu mesti kena hijab. Justru dengan adanya jantung yang tidak berdetak, mereka mesti meyakini itu mati. Wong Islam tetap itu faktor Allah. Dalam misalnya pakar, apa susahnya sih ngakui teori rasional? Wong gak ono jantung mesti mati. Tapi wala-wali zaman nanti pasti ditemukan sistem-sistem jantung bisa diganti. Atau organ-organ yang tanpa jantung hidup. Dan itu banyak sekali. Jadi tadi, nak cara Allah jantung gak dianggap krusial. Mergo Allah iso gawe makhluk sing dari desain awale gak butuh napa. Lalu kalau bolak-balik matur teng ngaji teng pundi-pundi kula. Ilmu Quran yang mati di kalangan kiai itu ilmu awal amarah. Allah itu gak pernah ngitung makhluk yang sudah ada. Misalnya bahak wis kadung digawe ana mripat. Berhubung digawe kadung ana mripat, nek mripate ditutupi ya piye. Wong digawe ana jantung, nek jantunge dicoplok ya mati. Iku kan masalahnya wis kadung digawe desain demikian. Tapi cara Allah desain itu tidak harus. Allah bisa merekonstruksi ulang desain yang lain. Itu tentu paling gampang. Ketika wong darani taeke manusa iku basin, mergo desain irunge manusa wis kadung didesain nak darani kotorane manusa basin jijik. Tapi nak cara desain awale pitik. Menu sing menang. Tapi sampe nak takok, lha iku ora manusa mbek pitik, Gus. Saiki nak manusa. Saiki desaine wong Jawa, ora wong Afrika blodor lah gak tertarik. Desaine wong Afrika karo wong Jawa cempeh ya ora ter. Iya karena desain awalnya wis beda, awal amar. Wis saiki kowe ora wong Solo jarian ayu mbek wong Afrika udo sahabat iki. Padahal kita harus nutupi aurat, kita blodor. Wong wis kruwiting wireng bisa blodor lah kaya terasa. Mergo desain awalnya kita gak tertarik wong wong Afrika ya gitu. Desain awalnya gak tertarik mbek wong Jawa. Artinya begini, mulane kadang RUU pornografi kadang ditentang ya bener, tapi secara ilmiah lho ora piye lho barang. Mergo RUU pornografi ngene to. Dilarang menonjolkan anggota tubuh yang melahirkan birahi. Misalnya nunjukna payudara, pupu. Urusane anak iku wong Afrika. Blodor lah kowe ya ora tertarik wong Irian Jaya.
Iku nunjukno betapa dari awal lama. Sebenarnya kita secara teori akan mengatakan itu. Yang namanya paha, payudara, sing mari syahwat. Itu secara teori kita. Tapi nyatanya ketika Allah merekonstruksi ulang desainnya wong Afrika total, gak tertarik di wong Jawa ya tertarik. Kira-kira separang yang Afrika belajar milih Melayu, pemilih Mbok Parani. Nah, itu kan bukti bahwa dari awalnya desain saraf kita Lah itu melane Allah bangga bekali dengan awal amarah dari mulanya desain. Mulane nak cara pengiran kados ngeten iki kertas. Sampeyan tak bedhe. Kertas iki kok ya kertas. Karena desainnya kertas. Iku iso suwet, mudah disobek. Aku ana sing ahli pakar fisika supaya ora iso didisobek ya nak ono bahane sing mudah disobek. Lah apa itu posisi itu? Iso merubah total. Lah anak manusia kan enggak. Wong manusia itu kan butuh oksigen. Lah anak butuh oksigen mesti dia nak bernafas ora ana oksigen ya mati. Lah Allah iso gawe sing tanpa oksigen. Bukti nek iso gawe iwak, gawe kewan-kewan sing itu begitu dari awal. Lah misalnya wong bantah meneh, lah iwak anak ning darat mati. Pangeran wae gawe kewan amfibi iso ning darat iso. Tapi itu mau asal dari desain awalnya wis gitu. Yo kok kowe janggal. Wong ngono kok gelem rabi, iku didesain kelainan, roh ngono seneng kok. Ya kok ngomong homoseks, ngombe wong sejenis iki napa? Itu memang dari desain awalnya sudah beda. Mulane Allah buang gak ngendikan awal amarah itu diulang-ulang. Nah, agak awal amarah yabda'ul khalqa. Allah yang pertama mendesain. Artinya apa? Yang terjadi sekarang gak iso dikte pengira. Paham? Yang terjadi sekarang, yang kita lihat sekarang gak iso dikte pengeran karena Allah itu rekonstruksi ulang, itu dirubah total. Nah manusia terdikte biasa ini misalnya, kalau orang nggak minum susu ngalami gizi buruk, kalau orang nggak makan nasi ngalami mergo wis kadung kedesain begitu. Saya nak kedesain wong Arab, kedesain wong sing mangan sego malah wetenge lara. Iku nunjukno bahwa yang kita lihat itu gak iso dikte pengeran karena Tuhan itu ya tadi yang bisa mendesain awalan apa? Paham ya? Mulane dari pangeran setiap kali bantah tuduhane wong kafir, mosok wis dadi lemah iso tani. Mosok wong wis dadi napa jenenge? Awalam yarat insanu anna khalaqna nutfatin fa idza wadara balana masalah wa nasiyana wa khalqa. Qala ma yuhyi idama wa hiya. Istilah pangeran kul yuhyi allazi ansaaha awalan apa? Mesti pangeran bangga. Wong kafir iku gak meyakini wong balung wis ajur kok iso dadi manusa meneh. Iki jangan. Ajar pengiran di raja. Mereka cara pengiran itu mau. Aku songko mani jadi manusia iso, songko rawono jadi ono iso kabeh. Pemenang tahu ono. Tapi dari wong kafir, musajur kok jadi manusia meneh. Lah nak nuruti janggale manusia. Ngomong manusia mbok pasar indok iki lho dadekno pitik ya ora iso. Ujung-ujunge dadi pitik dadi-dadine dhewe. Lha nggih to, entuk dadi pitik dadi dhewe. Ujung-ujunge manusia ya ora iso. Nak nuruti raisane manusia kabeh ya ora iso mlepok niku. Mulane dari pengiran Pak Ida huwa qasimu misane para padu cara wong daerah kene misane mlepok niku misane pukul ora tau mimpin keluargane ra iso ngonsepi negara pelang-pelang. Kesalahan krisis Indonesia itu karena begini-begini padahal dekne nyelesaikan krisis pawone wong sitok itu rumah makhluk sitok bojone mbek anake loro ngiyah-ngiyah kon mlepok ngonsepi negara ya pelang. Rumusno kiai seharusnya gini-gini ndekne dadi kiai santri sitok era sukses. Santri sitok boyong ngono ngerti kiai sing wis teruji santrine Kak. Ya manusa nyenisane mlepok nih. Ini dari Quran fa idza huwa qasimu tukang para padu, tukang komentar. Lah saiki komentar dadi bisnis. Jadi bejo sakniki timbang zaman Sayyidina Ali Abu Bakar. Dhisik komentator randuk dhuwit sakniki entuk napa? Dhuwit. Nasibe apik lan komentator nasibe lagi apik. Mergo wis komentar entuk napa? Riyen mboten. Ora kabeh. Bang, terus itu masalah-masalah cara berpikir kita, tingkat kedekatan kita dengan Allah diuji. Nak kue pancen mukmin tenang, setiap saat berpikir madza yaf'alu bi, apa yang dilakukan Allah kepada saya. Wal ghafil yang dianggap lupa Allah berpikiran madza af'al, apa yang akan saya lakukan. Soya saya itu. Itu diarani hadun nafsu. Sesuatu sing itu tadi, nah cara wong tasawuf itu diarani wis sirik khafi. Kamu bikin rivalitas pada Tuhan karena Tuhan sebetulnya al-fa'alu lima yurid,
Kamu memposisikan diri juga al-fa'alu lima. Cara tasawuf malah kasus untuk sirik-sirik. Nah, kulo niku ngene hukum siringan yo ora nganti musyrik tapi jelas gendut. Pikiran-pikiran itu mboten. Faso fata alamuna mongko bakal ngerti sira kabeh man ing wong. Takune ingkang bakal ana lagu di manapa akibat dar. Apa akibat sing terpuji. Air akibat itu akibat al-mahdud kang den puji dari ing dalem omal akhirati. Anakmu alam tu ana to ingsun am antum to sira kabeh. Inna usah temne kelakuan ayat di ora bojo ayat adu tu ora bojo sapa dalem menawa ora dalam il kafir nanti sira ora alam.